Bonjour, je suis Léonard le renard et je vais vous raconter l'histoire Le singe et le dauphin, fable d'Ésope, version racontée. Par une journée calme, sur une mer douce et brillante, un navire avançait lentement, porté par le vent. À son bord, des voyageurs, des marchands et, chose plus surprenante, un singe. Ce singe appartenait à un marin qui aimait sa compagnie. Curieux et malin, l'animal observait tout ce qui se passait autour de lui. Il aimait grimper sur les cordages, regarder l'horizon et imiter les humains qu'il voyait. Le voyage semblait paisible, mais soudain, le ciel changea. Les nuages s'assombrirent et le vent se leva. En quelques instants, une violente tempête éclata. Les vagues devinrent immenses, frappant le navire de toute leur force. Le bateau tanguait dangereusement. Les marins criaient, tentaient de garder le contrôle, mais la mer était trop puissante. Dans un grand fracas, le navire se brisa. Les passagers furent projetés à l'eau. Le singe, paniqué, tenta de nager comme il le pouvait, battant des bras et des jambes sans vraiment savoir comment faire. L'eau était froide, agitée, il allait se noyer. C'est alors qu'un dauphin, nageant non loin de là, aperçut le petit animal en détresse. Les dauphins sont connus pour leur gentillesse et leur intelligence. Celui-ci ne fit pas exception. Sans hésiter, il s'approcha du singe. « Monte sur mon dos !» semblait-il dire en se déplaçant sous lui. Le singe, à bout de force, s'agrippa au dauphin. Et celui-ci se mit à nager, l'emportant loin des vagues dangereuses. Peu à peu, la mer se calma. Le dauphin nageait avec assurance, portant son passager vers la terre. Après un moment, il engagea la conversation, curieux. « Qui es-tu » demanda-t-il. Le singe, reprenant son souffle, répondit avec assurance. « Je suis un singe très important. Je viens d'une grande ville. » Le dauphin, intrigué, continua. « Ah oui ? Et quelle est cette ville ?» Le singe hésita un instant. Il ne savait pas vraiment quoi répondre, mais ne voulant pas paraître ignorant, il inventa. « Bien sûr, je viens d'Athènes. Tout le monde me connaît là-bas. » Le dauphin, de plus en plus curieux, posa une autre question. « Et connais-tu le Pirée ?» Le Pirée était le port célèbre d'Athènes. Mais le singe, ignorant tout de cela, répondit sans réfléchir. « Oui, bien sûr, c'est un de mes grands amis. » À ces mots, le dauphin comprit immédiatement. Ce singe ne disait pas la vérité. Il ne connaissait ni Athènes, ni le Pirée. Il mentait, simplement pour se donner de l'importance. Le dauphin ralentit, puis s'arrêta. « Si tu mens sur ce que tu es, dit-il calmement, alors tu ne mérites pas mon aide. » Et il plongea. Le singe, surpris, glissa dans l'eau. Cette fois, il n'y avait personne pour le sauver, et il disparut dans la mer. Car vouloir paraître ce que l'on n'est pas peut coûter très cher. Morale de l'histoire. Mentir pour paraître important finit toujours par se retourner contre soi. Il vaut mieux être sincère que chercher à impressionner les autres. L'orgueil et le mensonge peuvent mener à la perte. Le singe et le dauphin, fable en vers d'Ésope. C'est la coutume, quand on voyage par mer, d'emmener avec soi de petits chiens de Malte et des singes pour se distraire pendant la traversée. Or, donc un homme qui naviguait avait avec lui un singe. Quand on arriva à Sunion, promontoire de l'Attique, une tempête violente se déchaîna. Le navire chavira et tout le monde se sauva à la nage, le singe comme les autres. Un dauphin l'aperçut et, le prenant pour un homme, il se glissa sous lui, le soutint et le transporta vers la terre ferme. Comme il arrivait au Pirée, entrepôt maritime d'Athènes, il demanda au singe s'il était athénien. Le singe, ayant répondu que oui,
et qu'il avait même à Athènes des parents illustres. Il lui demanda s'il connaissait aussi le Pirée. Le singe, croyant qu'il voulait parler d'un homme, dit que oui, et que c'était même un de ses intimes amis. Indigné d'un tel mensonge, le dauphin le plongea dans l'eau et le noya. Cette fable vise les hommes qui, ne connaissant pas la vérité, pensent en faire à croire aux autres.